Pini labangso video along nanglitum aphan MMUA mate Mukhyamantri Mahila Upanayandi Abhijan mate la non self help group atum 10,000 atangka kelongji pu labangso business plan kosonsi ka-fill up nangji ma labangso aphuthak si nanglitum aphan labangso video along nangpeklang pon ikpo. Lasi nanglitum labangso video labang ke kecheng pen kejut an lang pon iknon. Labangso YouTube channel nanglitum subscribe krelang pulote subscribe iknon. Lapen adung he sitame bell arjan theklongji, hadak sitame nanglitum ber pon ikdet non. Lasi non prapjin pen lang pon lonang kosonsi business plan abang ka-fill up nangji ma labangso form labangso aphuthak neli nanglitum aphan pathek pen labangso video along nangthan pachini pon ikpo. Tangte pathek pen non labangso non farm business plan ka-fill up nangji aphuthak neli nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Ethe theni alam dak nanglitum aphan nangthan pachini ikpo. Jongsi labangso 10,000 atangka nanglitum nang ikvekji pulote labangso business plan aphuthak sitame labangso form sitame nanglitum kipidun nangji kenangsotlo. Labang ke non farm business plan form abang lo lapen farm business form ta do. Labang ke dukan lapen kaprek kaprek pen ke-apply dun mate kehang dun labangso a-form abang lo labang ke. Lasi labangso aphuthak neli nangthan pachini pon ikpo, neli along do lapen neli dak ketok dun mate ke-en dun labang ke 500 pensi neli en dunlo mate kove bikhron kejor labangso dukan pensi. Lapen aphrangsi nanglitum ka-fill up pon nangji labang ke lasonlo, name of the member, dak abang member amen dopo, komat abangpi si ka-apply dun ma labangso amen lapen contact details nanglitum second labang ke contact details nanglitum fill up dun nangpo mate pidun nangpo, dak mobile number tok dun nangpo labangso adim. Lapen contact number tok ikdet pen aphi SHG name of and code. Dak abang ke SHG amen kali pulote nanglitum la self help group a-code do, labangso code le ber tame. Lapen BO mate CLE labang ke nanglitum dak self help group amen le tok dun ta choklo. Lapen district, block, nanglitum la district lapen blocks tame dak pen fill up dun ik nangpo, dak pen tok dun ik nangpo labangso adim. Lapen currently annual income as on date interest, dak abang nanglitum annual income ko-ansi ningkan isi along income ma labangso tok dun non. Dak neli dak example neli dak 30,000 si neli tok dun, nanglitum dak thek pon long ikji. Lapen dak enterprise status existing established before 12 month or new. Jongsi nanglitum pan dukan kedotang, dukan dotang pulote nanglitum ladak tok dun ik nangpo. Lapen non jongsi akimi kedoji aphan si ka-apply dun pulote dak new pu nanglitum tok dun iknon. Lapen type of business activity planned labang ke nanglitum dak kopima, kopi adukan ma labangso aphuthak nanglitum dak tok dun ik nangpo. Lapen marketing lapen sales plan koson ma nanglitum la marketing sales plan nanglitum pen iji labang ke nanglitum dak jiso sitame nanglitum tok dun nangpo, neli dak social media lasonsi tok ponlo. Lapen number 2 along dolang where to sell the product, konatsi selling ma, dukan alongsi sell po labang ke neli dak sok po tok dun. Lapen puthot dak financial plan lapen projected business plan for 3 years labang ke nanglitum dak ningkan kethom aphan, dak 3 years aphan lo. Nanglitum jongsi dukan sitame kekim barim lo, kedo barim lo pulote nanglitum la yearly applicable in second year labangso adim nanglitum jok dun iknon mate apply dun, tok dun iknon, fill up dun iknon labangso adim. Nonsi kechengsi lang pulote nanglitum la 1 year labangso adim si tok dun ik nangpo. Lapen own fund labang ke nanglitum dak 10,000 tok dun iknon. Lapen grant mate MMUA labang ke dak 10,000 already pipon ik-etlo. Lapen puthot dothulang bank loan jongsi nanglitum ke-en dun tang mate ke-en tang do pulote nanglitum labangso adim fill up dun nangpo, ko-ansi kelong ma. Lapen others jongsi kaprek ahin pen tangka do kelong tang pulote nanglitum ladak tok dun ik nangpo, neli dak nahok pen ta en-et si dak 00 tok dunlo. Lapen total of A is in rest labang ke neli dak 20,000 tok dunlo. Athema 20,000 la 10,000, 10,000 plus 20,000 lo. Lapen puthot fixed capital furniture, fixture, land and dak ason building extra ketok dun do. Labang ke nanglitum dak an ma tok dunji ning hanglo. Neli dak 10,000 tok dunlo. Lapen raw materials, inventory, rent lata neli dak 10,000 tok dunlo. Athema la 20,000 along pen konatsi invest nangji ma labangso aphuthak lo dak tok dunlo. Lapen kadokave pen dak lapen kaprek kaprek adim pensi nanglitum tangka kejok dun do pulote nanglitum labangso adim fill up dun ik me. Jongsi ave pulote nanglitum dak 20,000 tok dunnon, lapen 2020 pulote lake 40 lo, la C number along lo, gross project income interest labang ke. Lasi dak revenue through in trading business neli dak 40 tokdun, nanglitum dak 50, 60, 70 tokdun ta thang problem ave. Lapen revenue manufacturing activity labang ta neli 0 si tokdunlo. Lapen revenue through service offer la ta neli 0. Lapen other income neli dak 2000 add dunlo, nanglitum dak 3, 4000 add dun ta thang problem ave. Lapen lason thakthak si dak kadokave pen hopu 20 lapen dak 40, 60 dak pipon iklo. Lapen labangso 60 along pen 20 abang minus lo pulote dak ketok pon do, nanglitum la net profit income expensive in D equal C minus B, labang ke neli dak minus korilo, lasi dak 40 tokdunlo. Lapen total annual income of the members in currently income plus net profit pen nanglitum la plus lote dak abang ke 60 abang ke ledam pon, lasi nanglitum ta lason fill up dun iknon. Lapen anuttin fill up si kaprek apot neli lason dak neli fill up ateng nanglitum fill up iknon pu abang neli sitame nanglitum aphan abang nangpu ik-e. Lapen submitted by sign dak nangpo, la ke-apply dunvek abangpi sign nangpo. Lapen name of the member, member amen sitame dak tok nang. Dak ta isivet lo amen, lapen contact number pidun nangpo, la remarks abang nanglitum pipedet ta chok ikji. Lahelo labangso form ka-fill up nangji process labang ke lason lo. Thang kesung ave labangso business plan ka-fill up dun nangji labang ke. Lapen neli hala nanglitum jongsi bi pen mate phak kapangreng pen lahai hui of business plan jongsi nanglitum halabangso aputhak kanangji pulote neli nanglitum aphan nangpaklang pon ikpo, nanglitum comment box along pi iknon, halabangso aputhak ta paklang iknon pura neli nanglitum aphan nangvanpi thu ikpo. Lapen labangso form konatsi longji ma pulote labangso form jongsi nanglitum nangji pulote neliphan nang contact iknon, neli sitame nanglitum aphan nang send ikpo. Lapen print out pen nanglitum labangso form abang nanglitum print out iknon, fill up iknon. Lapen halabangso Mukhyamantri Mahila Opportunity Abhiyan halabangso form alogot labang pidun nangpo, nanglitum bank account sitame pidun ik nangpo. Jo lahelo, lasi labangso video nanglitum ko-an ma share share iknon, lapen labangso form ka-fill up neli kedamtang ahut thanlo, last December an pu puthot pini ako non 1 week la-an dak apor pipon thulo government ahin pen. Lasi especially dak 1 March pensi chengponlo labangso form ka-submit labang ke, lasi non anta submit melang pulote prapjin pen nanglitum submit prap iknon. Lasi pini a-video along abang neli nangkethan ponji abang la-an chotlo, lasi domi thakmi kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang ra do-an aphan sitame neli ahin pen kardom. To change your